Міне бүгін 2021 бірінші айдың 6-сы күні бүгін. Міне жансы күріпте, қой қат-қат суықтан. Міне кей көріңіз міне. Тұрған орында қат қалған қо. Оо, мұнан қараңдар, Алматы. Табақ саққос. Түндегі аязды қараңдар. Оо, екі іт қат-қат маған. Оған жерді. Не деген айды. Бұлағы үстінде бір тышқан ба бірден кемінген күн жоғат қалды. Бұлағы үш жан керек. Бұлағы, не деген аяз. Неке видима төбелесуге қақпалды мекен өзі. Сонда бірден кеу. Мынандай аяз көрген жоқпын осы уақытқа дейін. Мынандай аяз көрген жоқпын. Қашып бара жатқан ақ бөген қат қапты. Жылы киіндер ай.